Kubui bekak ishor tongo kubui tongkhan ke salja tatal mejen jaknai okok ani bagi belai no kubui engka bayap song norok kebang mano saimanya tongo ang tama problem haipano buji na kereng henke agi no buji wi paikya pia baksa borok buji manya ko enggai senglayo pores ni montro baide mungsa se khlaijaka hne but no kaka pores ano kuno khlaya and bini montro jesek danger engphano ani besago phananggai manya tamni henkai God is with me. Ishor ani logio tongo. Soitan ni slai God bese powerful. Norok saimanya tiba. Okay, main problem ang norok no bujir nan try klainai. Tripura engka omahai kaisa jaga je oro rangti power simi phunuk layo. Jeng hai personal klainai te lukuni support manai kuchugo kanai YouTubers rok no jinis lai kuchugo tongnai. Kisa power tei tongnai amahai YouTube channel rok. Jesa pano tumkiri wi mano tamni henkai borok ni to power tongo jeng hai YouTubers rok jesek phano kubui kok no sawai public no phunukna ni try khlaidi phia ama hai YouTube channel rok tongo borok engkha borok ni chaya manjakna naikhangke jeng no bising tei khlai tumkiri wi kubui no muthaknani nayo o problem rok no bujina kereng henke agi no kahamke bujui paikha phia angbo asek mechen jaknai borok le ungya ani uklogo public ni support tongo and ani uklogo bo ama hai power tei tongnai YouTube channel rok bo tongo tamni henke ang kubui kong no se sawo jora simi se ang nai singi tongo tumung no sana klai khangke joto kok thung khupuroi ang khlogai sawano apro joto proof ang phunugei rinai audio recording and ano tamo sawai tola khiklainani nai tongkha abrok joto ang khlogai sawano sana klai khangke jora simi se ang nai singi tongo power tei tongnai YouTube channel henke tamo ongkhaba bini chayano tei khe jeng sanani right kri khe haida jese kotor power tei jak phano ongthung chayano le chaya phunuk thani joto nino right tongo ang ani video YouTube ni lono tamo break khlaikaba na ang oroke bono troll khlaikha kubui kok henke public ni kok siljamung no teye ang satheni wo arono ano joli jago public tamo sa ang abono se phunugei ro but ang sak ani bekhak tei borok no blame khlaimani bo gărui okay jesa phano ongkha ani oro ang proof simino naragei toni wo tabuk sana klai khangke salja openly ang joto kok khuproi sanai apro public ni reaction tamo ma bujiwano tabuk te kaisa kok kaka pores to ano thik no joli phano bo ano kuno dino YouTube channel no attack khlaya je ani channel no attack khlainani planning khlainai rok saboni bodol abobo ang sawi mano fake account khulogei dumkiri ma bai unggalak jengbo bujiu sabotam ni bage ano target nawi tong chaya manjakna naikha henke bising tifano attack khlayota 13 tarik Disember 2022 ni horo kebangma borok fake account bai ano dumkiri kha but ang walaina muchungyani bagai kok kisabai nang pairwi rikha te baksa nang reply ria wina tongkha aboni bising khoroksa borok ano fake account bai Instagram te khlai kutuk phika bo sawo ani channel no fake strike riwei delete khlai rinai hnei henke bayap song abo kuno kok ungkha haida abo ba personal target na wei kok samani sijak sukhable bo ano tamo sawai dumkiri kha norok bo kisa nai naijabaidi bini account ni mung ungkha baba mohadev te bini bayo omo haike sawo je gurudev pores debor mano bujiya sujiya hinkai bo channel bai videos namo hinkai channel 10 din ni bisingo no channel ban khairi nai hnei bayab song norok o account ni bayo caption no nugei abo kaisa matai mani nai borok ni kok samani haida ungjak ang to bini okok khnawe asta bakbar haisima tongo tabuk bo ano tamo dumki sumki rikha kisa nai jabaidi puila no bo ano oma hake text khlaika hello da kok brok disclosure nini okok rok sama chaya klayo bujiya sujiya samani tamo nang bui hamia hinkaino nang bo views ni bagai hamia hinnani haida buji bai okok sai tongo nang bisas kurike thangai naidi tamo khai ang thangai hamui haijak ni bagai sawonono saiman kha jodi tai waisa hamia sakai naidi Instagram o DM khaidi tam sakabo bujiya bini yang thangke paras debor mani ting ham sanai rok tamo kok sangbo bujiya gang bono reply rikha ang pores no views ni bagai hamia saya bujiwi kong no sadi mane ang okong no sana nayo je ang views mana ni bagai pores no chaya kri tei phano chaya snam bai videos nam ya okong nang sana nayo tamo khen je chaya no ba chaya ni expose khlayo asak jang views ni bagai hinei chaya kri tei kubui nang haino chaya ni samani ya apro boano screenshot kaisa ro channel strike rinani omo hai te hamia kokta sadi ni bo ano haina warning ro gang bono saka tamo abo hnei akon ang tamo kokno ang hamia saka ba nang bono sungka ka bo apro tam saka
ang buino fake strike riwe channel ban khaimano si ama hike bosau bo ama herok saka tai tam saka ang nono ses khainai sky mp no ses khainai nang tamo nang bai maya tongyani haike saba chini nok ni borok rok aro thangai se hambai phayo norok joto mili jagya da ni sao o ke ni nok ni borok thangai ham phai kyang hamyele hinja pores hamri mano kisamisa hamri mano haipono bini kok samani jaga kwbangma mistake jaya tong abono se chung expose khlai phunogo tebo bahai ke borok no tatal khlai aboro phiabang bobai walai namu chung lian bagang akon sorry ni saka aboni ulo botam saka nong ni mo chaya klayo haino buino sakai no chaya nei snamlai sinani yang bo chawi ta tong bui ta na sikliya ama ke botam sakang kok bujilia bini handwriting ro milia paithakti bo sauni channel delete khaina da sadi dosti ni bisingo ni ang khai phunu kan insau gang bono reply rekha ekta no strike sok phai kan ke ang bo gas khlainai ni bafro munyo yang nang chaya kai thangai da nei ke bo saka nang ang sabo saida man o id mo fake si ni boni jino kosika buini haha pores depor ma bobo nung no naituk tongo norok si ulta gas khlaijak nai ni sao gang hapen walai na musu yang hain hai bono sorry okay sorry ni saka ga bo hain hai sapiro ang norok no fake strike sara bori mano pores depor mani aro thangai tai moti sadi bo takok tam saka okay just panongkha ano strike reni bo dum kirika haipon ang taitam sanai ba ang to je kubuino sathano se tini mo haike fake strike nai amo hai tama khano dum kiri wi tongkha gai norok public ro bonai comment khlai di oro sabni chawi tong sabni chaya jodi ne chakhang kai bo kubui lama teino dum kiri nai phiama haike tatal khai dum kiri wi rigla hake paithakti gyang abono sanai je ano target nanai rok borok jotono kubuino naisigi mania rok te chaya manjaknani kirijaknai rok phia ang tabuk situtei sia haike khulok saya no tongkranai sana klaipuro taibo controversy kotor ngnai afro ang direct news channel bo nukjagui thangnai te aro sanai amo hai bising fake account bai dum kirinai rok no ani team ni borok rok boro tugui tongo te ani logyo public bo tongo abo simia power tei tongnai channel rok bo ani logyo tongo haipono ang chaya lama tei controversy o thangnani muchungya eba power rok no phunuknani muchungya ang kubuini bising tei no jesapano phunuknani muchungo amtei power phunukna ke to ang sekangono phunugui mankhamo hake bayap song ang tamno sawi tong tei tamno bujirani nai tong norok bujina kereng hunke haino bujui paikha ang oro kebono ya sikai eba mung mention khlai bo sayakho chaya lamani bising tei thangya wei kubui lama tei no ang sawi tongo tei norok no hambai ano asuk khlai support khlaimani bagai norok no tei ang kaisa meeting bo khlainai tei a meeting go ringnai norok joto meeting go attend khlainai da abo norok comment khlai sadi asuk no ke tini ni bagai norok joto no hambai da kokbrok disclosure long live